Ou te faatalofa foi le maimoaga o lo tatou nuu nei foi ua tatou feiloai i lenei aso fou e lo mai o se faaopoopoga o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala, o la le tusi e le o le poto e le o le fitafita, ae o le agaga o le Atua. Le isi foi saunoaga a le Afioga Paia le Atua, e faaaogaina e le Atua tama valevale ina ia faailoa ai lona finagalo. Peitai ane, e le o lea le finagalo o le tofa le Lealailepule Rimoni Aiafi o le sui faipule o lea ua manumalo mai le itumalo Faleata numera 3 i lana saunoaga na ia saunoa ai o le Vaega Faaupufai po o sui tauva a le HRPP o ni tagata ua lava lo latou iloa, lava foi lo latou silafia, sa tautua ma umia tofiga maualuluga o le Malo. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. Aua e lele tatou te galulue lava, ae tatou te i ai le mea tatou te faamoemoe i ai. E i ai le super beam lea i luga lea ua matou talitonuga, pau lena o le mea lea matou te tilotilo i le taimi lenei e faamoemoe i ai i le mea lea ua tulai mai because we were so confident. But e oo lava i sui uma matou ua matuai, ua ese le mea lea na tulai mai. Ua ese lava le mea lea na tulai mai. So e i ai le mea ua matou overlook ina pe matou te le expect ina lea na fai, ua tupu ai le tulaga o le mea lea. Because a e tilotilo i le manifesi, there is no other le preparation ma le faamanuiaga mo le atunuu ma tagata citizen o Samoa. O le matua lelei ia ma tapena lelei. Matua ignore e tagata na mea. I vaai le agai le leadership, ae le campaign ina le leadership. I o ma i tulaga, ma tilotilo foi i members, i candidates ma ia, okay, o fai se tala foi lea. But the majority o tagata e le experience ma tagata faigaluega lelei le Malo ma tagata a i ai le tomai o le i le HRPP. There's no doubt. Ia, a lea ua tulai mai le tulaga lea i ai. So, matou talitonu, e i ai nisi mea e tatau ona matou tilotilo i ai i le vaiaso fou, nisi auala. E i ai auala lea mo le a lea, mo le suiga o le palota po o le toe tapenaga mo le isi E le i uma le palota. E le i uma le palota. Ia matou foi le palota lea na mai, umi ai faakauto, faakauto ia Iulai 8, 6 months after or something. Ia, e le i uma foi la le matou vaai. Afai foi la e faatauto le Malo fou i se taimi lata mai, e le i uma, aua e i ai galuega ma mea o soligatulafono e tatau ona address. Ia ma nisi lava vaega e tatau ona tilotilo foi i ai matou, le matou vaega. Ia, e tatau lava ona fai se auala mulimulitai lava i le Tulafono. Ia ma tilotilo foi i le auala e mafai ai ona galulue pea i le mea lea ua tulai mai. Si o tatou tala i le maea ai o le faitauina nisi o itumalo i le faitauga aloaia o le faiga palota, o lea ua manino mai ai e toalima sui tamaitai ua faapena ona sao mai mai le faiga palota mo latou nofoa o itumalo mo le Palemene. O le itumalo Palauli numera 1 lea ua toe pale mai ai le afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo, sui o le Vaega Faaupufai a le FAST, le afioga Anapu Sevetai Fuimaono mai Safata muamua, sui o le FAST, faapea foi le afioga Afamasaga Leone Mati Masame, sui o le FAST mai le itumalo Aana Alofi numera 4, Leota Aeau Tima Leavai, sui o le HRPP mai le itumalo Falealupo, faapea le afioga Fiame Naomi Mataafa, sui o le Vaega Faaupufai o le Samoa Potopoto mai le itumalo o Lotofaga. I le faitauina ai o le faitauga aloaia o le faiga palota lea o lo o faagasolo lenei vaiaso, o lea ua manino mai ai ua tamau e le susuga i le igoa matua ia Fanta Ryan le nofoa o le itumalo Sagaga 2, ina ua ia manumalo i palota e 1297. O le sui lea o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Sosoo i ai ia le afioga Mauala Ivao Pepe Seiuli, lea o lo ua ia maua ia palota e 899 sui o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Lona tolu i ai ia le susuga i le igoamatua ia Maulolo Tavita Amosa o le sa seei le nofoa o le itumalo lea ua malolo le faiga palota na ia maua ia palota e 727. Ma le afioga Saena Seuai o se sui tu toatasi e na o le 44 palota na ia maua. Mo le itumalo Gagaifomauga numera 3, o lea ua toe pale mai le afioga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, palota na ia maua e 869. Ae mo Faaulusau Faatoatoa Stowers, sui a le HRPP, e na o le 98 palota na ia maua. Sagaga numera 3, o lea ua manumalo mai le sui o le FA, Sala Paulo Tulapoto Tualapoto, 939 palota. Tuala Oliveti Ahim, sui o le HRPP, 917 palota. Tuala Telea Lilii, 535 palota. O le sui lea o le Samoa ua potopoto. Ma le sui tutoatasi Salavaimili le lua, e na o le 118 palota na ia maua. Faasaleleaga numera 2, o lea ua manumalo mai ai le sui o le HRPP, Vaaelua Centenary Samau, 678 palota na maua. Lona lua i ai le sa seei le nofoa le itumalo Magele Sekati Fiaui e 610 palota na ia maua. Talouli Iosefa Talouli, sui tutoatasi e 319 palota. Magele Tusigaigoa Simaika, sui o le HRPP e 196 palota na maua. Malu Saletoto Sulusi Vaaelua, sui tutoatasi e 66 palota na ia maua. Mo le itumalo Gagaemauga numera 1, lea ua manumalo mai le sui o le FAST Vaoao Salumalo Lofipo, 483 palota na maua. Tuala Iosefo Poni Faasio, le sa seei le tofi o le itumalo sa avea foi ma sui palemia, o lea ua faiaina le faiga palota sui o le Samoa Potopoto, 312 palota na maua. Lauano Mulivai Lauano, sui tutoatasi e 236 palota na maua. Tevaga Mikaele Alam, sui o le HRPP, e na o le 192 palota na maua. Mo le itumalo Sagaga 1, o lea ua toe manumalo mai le afioga Loau Solamalemalo Keneti Sio, sui o le HRPP, e 1629 palota na maua. Samaina Kirisome Taulapapa, sui o le FAST, e 1073 palota na ia maua. Falealili numera 2, o lea foi ua toe manuia pe manumalo mai le sui o le FAST, afioga Fuimaono Maiava Asafo, 299 palota. Tulaga lua i ai Fuimaono Maria Tuatagaloa, sui o le Tutoatasi, 276 palota. Fuimaono Atanoa Alex Wright, le isi sui Tutoatasi, e na o le 194 palota. Ia, ma Tauefa Autalavou Tauefa, 119 palota, ma Laiafea Laititi Belford, e na o le 2 palota na ia maua. Aana Alofi numera 1, o lea ua toe sola ma le fetalaiga Fesolai Tusiupu Tuigamala, sui o le FAST, le nofoa o le foi itumalo, 932 palota na maua. Taueva Sauvao Faafouina, sui tutoatasi, e na o le 473 palota na ia maua. Ufagalilo Faamanu Mualia, sui o le HRPP, e 397 palota. Fesolai Suafoa Tevita Apulu, sui tutoatasi, e na o le 131 palota. Faapea foi Leaupepe Filipo Leaupepe, 43 palota na ia maua. Mo le itumalo Satupaitea, o lea ua seei mai le sui o le FAST Asiata Tavui Tafu Salevao, 476 palota na maua. Ua malolo ai le afioga Lautafi Fiu Selafi Purcell, le sui o le HRPP, le sa seei le tofi o le itumalo, e na o le 376 palota na maua. Asiata Tuasivi Setu, le isi sui o le FAST, e 269 palota na maua. Mo le itumalo Falealupo, o lea ua manumalo mai le afioga Aeau Tima Leavai, 397 palota na maua, sui o le HRPP. Lona lua i ai Seufata Eteuati Sulutolu, lea e 297 palota. Ia ma le afioga Tuimaseve Poto Seumanutafa, 125 palota. Itumalo Palauli numera 1, o lea ua toe fo'i mai le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo, sui o le FAST, i le nofoa o le itumalo, 725 palota na maua. Le Alofi Leuluaialii Agalii Gafo, 432 palota. Sui o le HRPP, lea ua tulaga 3, Fuli Pisa Mulipola, e na o le 313 palota na maua. Faapea Tupai Avala Savainaea, sui tutoatasi, e na o le 198 palota na maua. Mo le itumalo Safata numera 1, o lea ua sola ma le Afioga Seve Te'i Fuimaono, sui o le FAST, 949 palota na maua. Lea ua faiaina pe malolo i ai le Ana Ronnie Mulitalo Posini, sui o le HRPP, sa seei le nofoa, e na o le 807 palota na maua. Fepuleai Samuelu Taufao, sui o le Samoa Potopoto, e na o le 205 palota na maua. Ae mo le itumalo Faasaleleaga numera 3, lea ua manumalo mai le Afioga Namulauulu Sami Leota, sui o le HRPP, e 1023 palota. Malolo ai le susuga le Papalii Lio Oloipola Taeu Masepao le sa seei le nofoa o le itumalo sui o le FAST, e 789 palota na ia maua. Le itumalo Falelatai ma Samatau, o lea ua toe seei mai le Afioga Lupe Matasila Lavea Tologata, sui o le HRPP, e 874 palota. Lona lua i ai le sui o le FAST ai Christian Ausage, 667 palota na ia maua. Falavaau Fasiula, e na o le 149 palota na ia maua. Mo le itumalo Anoamaa numera 1, o lea ua seei mai ai, ia, le pe manumalo mai le sui o le faiga le FAST, mo e Faauo Julius Akui, e 1235 palota na maua. Malolo ai le Afioga Alaiasa Sepulona Monanu, sui o le HRPP, e 1213 palota na ia maua. Ia, ma le Pati Faaupufai Tumua ma Pule Molioo Pio Molioo Teofilo, e na o le 42 palota na ia maua. Mo le itumalo Faasaleleaga numera 5. Faasaleleaga numera 5, lea ua manumalo mai ai Vui Iga Sione Iga, sui o le FAST, 468 palota na ia maua. Malolo ai se tasi foi o sui a le Vaega Faaupufai a le HRPP, Peseta Vaifou Tevaga, e na o le 388 palota na ia maua. So ai le sui tutoatasi, Vui Seinafolava Nora Ahim, e 76 palota na ia maua. O le isi na itumalo ua faapena ona faamauina, ia o loo faapena ona faagasolo i ai ia le faitauga aloaia. O le a maua se isi faaopoopoga o le foi faitauga aloaia i nisi o itumalo i le aso a taeao. Ae o nisi o tatou tala, e $1 miliona le fesoasoani tupe ua foai e le Malo Ausetalia mo le Malo Samoa, e tauala mai i tulaga o aafiaga e pei ona aafia ai Samoa i le faamai lea o loo pepesi nei o le fiva ponaivi. O lenei si foai seleni tautupe o lea o le a faapena ona faaaogaina e le gata o vailaau ma mavaega mo togafitiga, ae faapea foi le fesoasoani mai o alii ma tamaitai fomai a lea Malo e fesoasoani mai ai le tulaga o le faatinoga o le auaunaga ma togafitiga i totonu o le atunuu. Ae se tala lata mai o le faamai o le fiva ponaivi o loo aafia ai Samoa, lea o loo faamauina e 14% ua tuuitiitia ai le aafia ai o lo tatou atunuu, aemaise lava le tupulaga fanau lalo 12 tausaga lea o loo aafia i le faamai o le fiva ponaivi po o le dengue fever. Taualuga o tatou polokalame o tatou otootoga po update i lenei vaega o le taeao, o tatou feiloai ai tulitao mai le isi faaopoopoga o le a faapena foi ona tuuina atu ai nisi o mea tutupu i Samoa, aemaise ia o le tulaga o loo faagasolo ai lea ua toe 13 itumalo o loo toe mo le faitauga aloaia ona faamaea loa lea o le faitauga aloaia o le tatou faiga palota ma aloaia ai loa i latou ua tulai mai mai itumalo e 51 e taitaia le pe foe le sa o Samoa. Soifua ma ia manuia.